Bisonat karbi live kelang arat dona fan nele tomahin pen kardom pachirik lo pini neli Bisonat alongri jongthung kro arong along sido aja semet nele tum pini kebang alam thepi kelai khen lo kedam tang SSLC asatlang along distinction mate 87% kache palong dun pen Bisonat along ria karbi phanan chotkali solangdo karbi arat dona fan nongme kewan Rajiv Hanse alang long pen chihut chipojia phan mate alang li kupuson kacharli pensi alang ni lapuan ang denga cepa undun ma la soalam the kelong ja phan pura pini chihut chipur je phan seni litum nang humri ke bang iglo non ilitum Rajiv Hanse kedam tang SSLC ahut a subject tina long konan a phai mate number ke cepa long dun ma la bang so puta galang lihin pen non kachini panji phanil tum boy pon po Rajiv Hanse nangli kedam tang SSLC asata lang long koloso a subject long si kon a phai kelong dun ma la so puta pachini ta Oh, ini lah kepar tang 2020 SSLC satlang long English long mute 87 long dulu, lapen Assamese long 86, lapen Hindi long 93 long, lapen Social Science long 90, lapen Maths long 84, lapen Science long 80, lapen sini long cek long. Percentage. Tante nali kadang we pangrum pet pen ko ana phai lo kelong dun Nah nili all subject pen kelong ke 86.67 am lo percentage. to choro pik lo tangte non isinali phan karju kangtung alam the jasemet ke karbiao somaratung English a subject bang asapso kisung rokok pusi inur bahi tung kipu dodo sitame labangso English a subject long tanangli jungjung ke letter mark sikache palong dun nasi labangso aputak English a subject aputak kwan baga kisung mate ake joy lo lapen labangso English a subject long number joy ki pen kache palongji abidi kupulo mate nangli koson si prepare titi lo laba exam aprang lo tangte la salam the pachini tha Isung bukan sih, putang tenang nih itu, karena itu सब पछिनी दे रहे I think it's impossible तो kan. Lasi English के ऐसे itu subject enang nih lo lasi, ना कैसा language पिना कुat lasi itu lah, ini thang bahasa le, ना चार्ली पॉनिक नंग पो lah English ta, isung pikir kali, अपन ना के English medium तुम ले के थे जिप कali, अंतु nih dah Assamese medium po, lasi Assamese medium ले चाहे ta, mesti ini hang bote ayat sama थे po, lasi pasti English ta, ऐसे language enang po, lah ke itu emina bahasa ni charli ponang po, lah kan ini ke masih akan alam masih available. la penan parta English a subject long textbook la pen grammar la sonia pata ko am si RD pinang ko la non ilitum student atum jasemet ke ilitum karbi aw somara tum abang textbook along la question answer si por hi chot la pen la aning chibi chot ti la si jong si exam along la sona question jong si nang le lete putan de la pusona hut oson la kisung ge doji la si textbook ka charli nangji la pen grammar la sonia asona putak nang de ko pisi ko Oh ini tuh lah road learning udah full nang nih, karena tuh lah ke exam nang lah board exam ini tuh tuh question ke thani ke bangani hang si thani pot masih lah textbook nang kawe yang masih tapi ini similar le question le rap potai ini mitang sentence formation nang thek nang po berarti itu mitang mat bonak po iki nang po ini ya question answer exactly dam dirat ta meaning an ke chok dam po lah si ini tuh full marks long neta at least diman tuh dise ala dungaran ke le dam po masih prepare po nang po masih la pen la bangso English a subject along grammar pen ta menang an number ke long pondo mate 40 plus bang ke grammar long pen se question kan than ditila se grammar a phanta kon se RD pina po kala iglo karena tuh lah English subject long kala grammar masih 40% angli rokti lasi tak pada itu grammar ta regular lang nang po itu lah baki subject asam thak si lang pona iko lata karena tuh lah language sih kita ganai bukan grammar kita nang sok lasi apa itu grammar ta regular lang pona po angke lake la pen la maths jasemen nonang di pan ka jupon kang tunga bang ke maths along number ong dung pen joy ki pen ka chepalong ji pan nang li koson se prepare titila malah maths ke lapon chalo ini lah regular kui nang po baki subject itu se manawa kui te labang man haba kui nang po luar sa kui nang po ate regular matra kui nang wek po kato regular maintain te lake kateng ne ke dosot lake maduta dobek la sabosila la mate regular maintain nang po regular practice nang po sa lage maths lang ge la peneson karju kangtung nang lifan nang li labangso ningkan surhini da engkoy ningkan SSLC asat lang along distinction ka chepalong dun phan pura nang li tuition ko an loke en la pen tuition en vek nang ji pu nang li mathadama mate non jastemet ke SSLC exam asat lang ke tokji awe mi atuma phan nang li tuition ke na puthak
kopi si pin kap po. tuition ke nang sop to kan ini pupe karantu sop tap kido ke kalender pot milita weather posi enu nang theke de lo si emi nang la textbook do pen si dak kan prepare lo anke ke tham ta enta exam nang ke la textbook pen si tham ke mat di asili la textbook pen selang nang po anke tek po tuition ke nang sop pelam ke ave asi jong si theke tum te nang phan ta sa weather te gumpulan te emi thang masi hard work kui nang po aso si prepare po nang po la pon so ke non Rajiv Hanse isi RD dot alam theli tum han pachini alam thela poi khenlo ili tum tuition and vek nang ji la poson kali athema lang inut example lo alang li tuition and a pin pensi English a subject long pusita me letter mark ka chepalong don nabang pulo la se ili tum joy kia tum bulo tang te tuition and ta chok pusipu sita tuition and vek nang ji la pen tuition ke NC ke thek wara ji la poson alam awi pusalang li hen pen pachini pon asi la churopik lo adum thu neli kaneng je thu kang tu mate karju kang tu alam the bangkela pen lo science jase mer bangke ili tum kheo somara tum bang science bulo tang te asapso aphang ban si phele dam baphang de ti la si science ko ana kisung na pen ko ana ke joy mate la science a subject ka charle je phanang hin pen copy si pupo oh science ke la ke ili road learning buge thai e karantu la ke isi practical subject pina ko la si practical feel lang tum sundang inang ko asila bangke itum la by heart kui mate ili tum la practical feel lang sunan nang tai tum abihai bostu na chini nang po practice nang po anke la practical kui po nang po anke la ke mukosto buga so mangavelo la ke mithang man ke bujilo ta mithang man ke likhi pon ke thek pon ke la pen Rajiv Hanse phan adum thu neli karju kang tung alam the bangke la poi khen lo non ili tum la subject do an pusita me jasemer bangke isia subject a phan RD picture la bang sung pingne la phan si porhi chokji assamese bangke joy ke हिंदी bang joy ke lasin english tarli choji maths bang ke sung pik lasin la si RD PG la si tuition and choji lason apu thak a subject tina phan kon si RD pinangji ma mate pira pe nangji ma mate kisung thek ka phan si RD pigya nangji ma asapu thak nang PC pu pon adi kipi ke la il tum marks la inang po karantu sob subject long ta 100 marks doge asi tum don gan ta ese equal lang nang po aso si don gan ta itum an ke chare po nang po atala maths bang mutela hamte bakia subject ang pen 1-2 घंटा लग पेपर छोड़ना को केलांग को कांदुला बंके प्रैक्टिस ना को इम्पोर्ट असिला बंके होमा एंसर थाई असिला बंके बाकी सब्जेक्ट पेन पांच छोड़ नहीं है बंके बाकी बंके लपू रेगुलर कुइनांग को दोन गाना सब्जेक्ट ता पांच छोड़ metric asat lang apu thak neli ki jutsi nangli phani si karju pon kang tongalam thela poi khenlo nangli nengkang surini ra engko nengkang SSLC exam ke to ga hut nangli arni siang bong ko amsi lo chelang lo mate porhi lo ka porhi la pen ke to mate ka likhi la soni apu thak nangli ko PC pupo ona ke exact time man gare mate ini nengkang la time chelong am si char le lo kan tu nengkang kana kam do ko pot asi ini la free time lo kan si ke char le lo la ke 12-13 घंटा पे पुदम थे अत्र ला दोन गाना सब्जेक्ट मते 6टा सब्जेक्ट पेन 7 घंटा बाकी नि रेगुलर चल ले लो खतम के मेंटेन कर लो बाकी हम के एमिना काम दो तपत साइड सेक्लेन ना कप सिलान 12-13 घंटा पुदम थे लो लसी ला 6-7 घंटा अंता चेलांग थे सिला बम के एकदम तो पूरा फोकस पे चल ले कोन लो Rajiv Hanse pen karju kang tung mate bisonat karbi live langbo marada phan kapachini ji aphan pura karju kang tung lam thela poi khenlo aja semet ke SSLC asat lang tok det plotang te pas det api plotang te aja semet ke lo kachar leo somaratum methang phan risomar okorjang pu kachema tha penajok first there asat lang along kahing no tum si ongpik jongsi litum over all asam long jongsi langdam plotang te metric asat lang long amar kelong dun mepi ka bang photum pusita me la higher secondary first there a result bang kahino aphai si ke ong la pusana hut Rajiv Hanse ko ana phai si ke palong dun ondoma alang li improvement ko anoma metric asat lang kita hut number ko anoma kelong la penon improvement ko anoma mate alang li aphang pen arum tong ke bang ma kelong dun aphai la saputhak ni alang li phana arji poning tu ke chengsi nang li higher secondary first year a exam ke to hut nang li kolo sa subject lang si ko ana number kelong dun mala penang li ko ana percentage si kelong dun mala saputhak than pachinik tha kala ino lake kan tu youtube lam SSLC lang mechot pule SS lama hindak puke chok chilaji kan tu lake no si SSLC mechot SS ba hindak pute laka video abjat tu aso usili tum bala mute maintain ko regularity bangke apen akita paphang mernang po ason thaksi ekbar ongdum ekbar ko hek wa chok chelo maslap so le ke ong pata ke ong nang di pot lasi
kata ka prang dun ngal sinang po kan tu nili tap la pasong kali jelin tap SSL silang mesan la pas silang hindak tu kali nili tap non la ke par tang ini tum exam do ke college pan masih tang nili tap total 95% se pang dun lo ate English long game 97 lo education 97 apen geography 92 economics 92 apen Assamese 97 long lo total 97% long dun 95% long dun lo asi apu thon sak thon thaksi la ises long tap paminang po don wan tap la apang lo pahing dagra mon phi heng mesenji puke la puke tum boi po nang lo puke asabosi la nong si tum dak kom hek lo putang te aphi wanang si tong po nang po age try nang po li tum antam on la nili dak kon ma kelong nili ta ises long apena kiong long dun po bosi ni chethe pon lo apu son masing tar chale pon po asinang li tum antam son thakla chale dun po bosi ni chethe long isin ningarong pegalam the Rajiv Phan se litum bisonat along riakar bi phan anchot kali solangdo kar bi arat dona phan nongmi ke wanja phan pura SSLC asat lang alangli percentage kelong dun 87% kelong dun sitaminon SS first year along alangli 95% kache palong dun pen alangli kar bi ke phan nong me ke ban la pen alangli Pabhoi Junior College along pen top 1 alangli kache paun dun thega jok puthot bisonat kar bi live hin pen alangli phan choro par piklo la pen non alangli phan ethe ki jutsi higher secondary pata karju kangtung alam thela pohenlo non lockdown ajoini all Assam long school do an pusirame college do an pusitame inkir etahut non class sitame inkir clack lo school hem pusitame loke thana sai bang inton ko kason lo la pusona pora hut hem nangli koson si ka prepare la non ke bang ji SS second year exam mate asat lang kitok ja phanangli koson si hem non ka prepare mala saputak pachinik tha lang damela tela lockdown ki student la fange isi opportunity putai tum pudamun kan tu la student to kalone ke ituma college long kon ma time ke long halake bang teacher tuma link si dunang ji pop kela hem ma ke li me thang ining hang ling la chalik tamil la bang ke kola bang to li ining hang hala le lang pik tame asi dona me anta ili chai un tame so bosila lockdown este ke li tum la inela pukki ji tap ki ji pura han mutai la hem dorai li me na kitab chelang rap chale pon nang ipo apen online kela internet rajut pinapot nasi mobile lang anta dokrai pon non ke asi daktala misuse lang kuri denang repo dagla thekan sila emthang textbook pot pena bihoi lang po takon ai litum kon na gyan lang do nipo lake emthang mata help po lake exam hanta ape life pan help po aso bosila itum lockdown hot bangala atai nang misuse kuri lang nipo asi asota mang itum kachale hai lang log nang posi student hon mangke asini paila isi arthor dut alam thelang li Rajiv Phan se peneli tum han kapachini pon alam thela poikhen lo lockdown ke isi opportunity pusiki pu rasi ong dung lokachar le awe martum mangke rong joyphun lokachar le kangton apia pokan ingri la pusona porhut Rajiv Phan se alang li isi lockdown ke opportunity pusalang li hin pen ki pudam rasi lockdown kupi pasi opportunity puki pudam alang non college inkir klaka porhut pusita me hemili apor chelong limlo asi ining ke hanga subject tin pusita me ong dung apor mate din bohor pusita me lokapor hiji aphan apor chelong lok asi la bangso lokapor hiji bangki si opportunity pusalang ki pudam asi anu nutin lokachar le au samaratuma phan pusita me niletum bisonat kar bi live hin pen kapachini mate kachuni re alam thela poikhen lo labangso lockdown a join nang litum kachar le chephai none de nangji kachar le ing ton te de nangji labangso akisung mate labangso akiso pena jok college school kankir eta hot isi opportunity punani tum an igra Rajiv Phan se asonson an sosenali tum ta mesen asat lang long result ke chepalong non je phan ning the pon Rajiv Phan se phan puthot kar jutu alam thela poikhen lo non lockdown wifet pusitame Prabjin pen education minister kapang dakalam the RD pipon mate alang liki pupon Prabjin pen si SSLC asat lang pada pon pusi pupon la se non adjustment ke karbi also maratum metric asat lang ketok dunji atuma phan Rajiv Phan se ahin pen kopi si kapin khadun mate kachuni ri padpon po nang pachini donika o ini tum la jo la ajo paring lo de SSLC exam ke doji pu asi ini tum ta mithangla kitab bang chelang mang teng denang lepo student tum anta kan tu nom kila exam CBSE bang cancel khakla lasi wala bang cancel bang ke tu pon pe masi pada ponji pusi pu lasi mina kitab bang ini aprang som thakle chelang pon nai po apen exam ke angte ba bonji pot ili adet bang chelang denang po lasi ini thekan bang ke prepare pon nang po la bang ke
angke bakian bangke selang pondroman salok mo exam do teli bang tak ini dalam salok isi jume dop alam the Rajiv Hanse penili tomaphan kapachini alam the la poikhen lo metric asat lang ke tok vek nang po ili tum akeder pusitame metric asat lang ke padovek ji popot la se ili tum non pen chitik koi plotang te mo apor hut asat lang along ke tok donje phanjoy ke popusi alang lihin pen pachini po non Bisonat karbe life kelang bomarat dona phan kapachini kang tong alam the la poikhen lo Rajiv Hanse alang li SSLC exam along 87% kelong anparta SS first year ahut near college along top 1 kache palong dun pen Bisonat akar bi anparta solangdu kar bi arata phan nong me ke wan Rajiv Hanse ase sarbura Noren Hanse aphan nonilitum ki jutsi alam the karjupon gangtung kela poikhen lo alang li Rajiv Hanse aphan lo kapachar li koson se kache padukma alang li ahin pen la pen non alang li ason thak thak Rajiv Hanse ason thak thak solangdu kar bi arat do anaphan mate api apo tomaphan koson si asomar maraphan kacilami tu nangjima kacarle aphan abar sai kipi nangjima laso alam the putak nang pachini tu nita Adam itu semua marpan ke lu pacar leke cotoy dun rap majok ta cotoy dun rap nang po lapen ili tu matha dam nang po apia po tumbang mane ili tu nong he em toka paisa do pusita lapen ha ho puti do pusita hala ke ili tu alek jete ram kom chom ta hai eta min hum puti ke ili esomar helo sini juga cimi dam nasi nang le tum anta lapen majok kar be tunita mane methanga so fan ke lu pacar leke majok ta cotoy dun rinti noi lapen pabor inoi pusi paprang nang pusi nilita mane lisupu pan kache than la penale tum ana karbi tum ana phanta apuson le ceja nang le tum an ke le tum mane il tum karbi tum re nun thek po pusi nilike usu pan je thani bonglo lasi nang tum anta la son le matai khurru pusi nilida atum hata na to ningri glop karbi tum ana phanta puthot pini la bangso chihut chiput ajai megalong nang sitong dun jongthung to arong cherok tok inoda bangpu sar tarjen rong hang nang sitong dun to alang like Rajiv Hanse ahem pen che koinut mate chete bok pik kangjano la salang lai phan pini la bangso chihut chiput ajai megalong ke chupapon to asia alang li hin pen jasemet ke ilitum karbi arat do ana phan mate jasemet api apotum koson si lo kachar le ahen kachi hung nangji mate ke claim ke dam nangji mala saputhak nangli hin pen kopi si pupo kadon aprang si bisnat kar bilai pan choro engtung alam theke son rong menangana birta kewan theke pot pachini theke pot lapen non ke Rajiv Hanse aputhak bili pan che koinot ahem pen bu pachini thap pot lasi aho nili hamadu mala lasi alang lita non SSLC hudle kapar kacharle kijur problem kasipi undun pudakali ha LP school hud penta nile tum ang thek mesen thek dun lo lasi BT huta mesen lo charle huta mesen lasi hala so hud penta board ya ateng pen bulute distinction rokom se dam bom la LP penta LP ME puno high puno inke non SSLC huta mesen result batilo lasi ahok pelo la son le ili tum rong osomar do pusita ba nili chuningri guardian do an pantha pason thot le ili tum esoma sarphan ha kecheng si pen LP hut pen le ili tum chelame dun pame chela hondun pame la ili tum ha hubidha pidun pame senra kachar le na ili tum papi hung ra la puson karbi men pen nong me pipan si phan le ili tum bor igna lasi la son thak le non inut Rajiv Hanse ponchot kali an so se Rajiv Hanse pedu thui nang ili tumang bongta lapan se nili bisnat karbi life tum han chuningri lapen karbi doan phanta chuningri la bangso chihut chiput asaya jai megalong jongthung to arong amekar sar borwa amri ake haili tumalong nang sitong dun to alang leke jongthung to arong amekar anchot kali dhuli loksman boste ek nong dilisang lat gaubura alang lipini la bangso saya jai meglong nang sitong dun apot nilitum bisnat karbi life hin panang lipan suri kardom nang pajerik lo asi kecheng sinang liphan karju kangtung alam thebang kela poikhen lo jongthung to arong amika matari so Rajiv Hanse lapuan kacharle mesen ang dengpen kachepa undun aputhak alang li ke do ke thak aot ador nang li rong amika son ben pen kosom sinang li ke thek dun long la pen kachini dun long ma thi hek pen la so aputhak pachinik ta kadon aprang si nilihin nang le tum la karbi long life la nang le tum fan lan atawang no penalang cita lapam nang itu kartong dam mate alam ke dam thek pot nang itu pana frang se ni le chuni kartong paji riglo ning samjin pe
lasi la salam the bang kala pui khen lo alang li ladak la asar buran oren hanse ako oso bang Rajiv Hanse bang kacharle bang ke afangsi pen bihek pen sitaili thekdun longo ba alang li kacharle pen positame ot adut positame mesen alang li gedu ke thak pen punoi ke pathu pen punoi dui pathu pen punoi ajat pen positame alang li bepik alang li kacharle angbong positame alang li school dun pen posita hem se bang pen positame alang li lathon ako konane ke dam thap ki dam thap konane dirpo dir tumlong lathon me hingno kichu thap la boson non lom ke do agut kha ta ho kupine ta ho oi la boson bangke alang li repin non puta pare re alang li phan la ja phang pen sita ili chini dong ako non puta mane la boson se alang li mesen me at si do bamba la pen alang li ladak ladak briti purikha pen pusitame alang li aphang LP school pen pusitame ladak ke tok dun alang li ladak briti purikha pen pusitame mepik alang li undun aphang siang theke thek long lo la pen singke maduta chini hurlo alang li kacharli ason kimi ko son lo de la si ladak ini niritum arong ladak alang li pen pusitame helopik pen li hem pusitame lasi alang li kacharle goson ma din bhor pen pusitame alang li ladak jadi kewang tin pusitame akhut bang tema lasa akhut bang pusitame alang li phan li theklo kacharle si charli bo akhut pen chenam tema apia polong pusitame alang li kam ta cherabdun te puphan kali nane chainong ke endam nagi nane bi kok nam dai ba laboson endam pelok pelak la apia polong nane saigati ke long pusitame sa thondun pelok pelak la hai bang ke alang li la kam so bangke cerap dun apia atum long hala bangta enang sat kam so uncir kam bangke cerap dun nai ase kam karti ke bangkali kam so bangke cerap dun la se kacharle long bangta alang li guruto pipik alang li phan la sina alang li phan churu re une mane kar beng bong per la an lada phang ha ko pen jam la jet pen pusitame non puta la phan distinction ke long dun kar bia kheng bong awelang alang li hela phang ke long dun ase alang li phan pusitame ni kin pen ke ekdam ning samjin ne mak plong pen si kachuru pa ji thulo puthot sarboro amri akhi hai apan nilitum karju kangtung alam the bangkela poi khen lo ajasamet non lockdown aporo hut osomar lo kachar lile lapen jasemet kar biatum sai ka chutiki lapen chongdat chutile ajoni hempen barna kok ti apor hut osomaratum rong joipun osomaratum pusitami non koson si hem kacharle kapang thik nangji mala soputhak nangli ko pisi pupo la salam bang ke chenam te ma nang tum karju alam the bangkela ke mepiglo alam the bangkela pho somaratum nona loma bangke nona loma kai kimi pusili pudam nang ko karon aphang pe na non pe na kai bangke non bangke lo kacharle kai hello lo le charle dunde lo le togrunde pulo tangte la so kai bangke mane ki mudun lo nona loma kai bangke somar puna ili bangke jeneba la anata thulo kintu non ge bangya kai bangke lo le charle le pulo tangte la kai ki mulo lasi nini kipu kang tumpu bangke la puhen lo chenam te manili tum pusitame isi nini tum ladak la non covid 19 lo pusitame nini tum minut sorkari duty do ko opot alang itum circle office men nini tum phat duty na pidat pot nini tum chenam te ma ladak hala duty long dam na kok lasi kisuman tum phan theklong joi phone nane ta theklong lasi nini tum pa sita pulo ketong an phan ke nini tum pusitame pin khat lo nang litum kacharle somar lakhon kijui bangke la pan nang litum pangdat jab dari noi khem lo kacharle nang ja por school ave pumale nang litum jui phone lok ke chok chelo nang litum hem sedamra akonon bangke barlong le non lom bangke handain dado apor pen sarkar pen kaban hikang homai an pen ke nang litum barlong le la hailam ta pap nini litum un an pen bangke than phone iglo la salang litum phan kacharle nang bangke la poelo hem chedo ignoi mo pen alang li Rajiv Hanse kaning ya son tak thak la lockdown ke isi opportunity poson tak thak jong si la salam le arju thek pulo tang te ba ini chini hur pulo tang te lo kacharle tumke isi awar side me pikalam thu bangla la bangke karon halo dagi tu diki ili school ki tu na long ko ana gonta ma kacharle halo dake sara tum nang than pen alam pu mute hoyto ethetheni ge hoyto মানে চক লো কিন্তু হেম পেন কে চেলাং পুসিতামে হালা তিতা দু এখন নন লো মানে লা অনলাইন পেন পুসিতামে লা সব ব্যবস্থা দু কিছুমান লা নন লমকে কারবি তুম পুসিতামে ইনত বাগানি কে লাসন থাক থাক মোবাইল সিটা লাসন মাস্টার পেন কে থান মাস্টার পেন পাচিনি যে নন মাকে অনলাইন পেন সিটা মানে লাসন কে থান পন দুই পপত পিয়া পোফানা লাং তুম বিরতা পিসি
unci to an bangke la mobile sita hem la android mobile sita nam lu si mane kisuman fan bangke la so class banalang litum samle dun long lo la se avedat pusum same hala tebo ajong si chete bok chete rai la sona hem du pulotang te ala jitu niki la online pen mobile kita hemalong pusita melang te suma hala dakpen charle rabra pusita mela bangke mepik alam si nili kitinda mate nili kijong nam kangtu la pucherap seroi kar biang bong pusita melang litum la puson paprang kengkami paprang rapet nanggi pul asan cema ponda la puson cerap citu nanggi pu bangsi nili bangke mata dam kaning gitu Ini labangso cihut ciput aja mek nilitum non lapan seng ton ponpo. Lasi labangso kacihut kaciput aja mek atepi nilitum labangso sai kedeng pon atepi alama bang kala pui lo. Ilitum kar biang bong lo kacarle pacihung pik nang jilang. Lo kacarle jong si cihung pik lo lapan angsong angdeng mate angkungan le dun tek lo putang telitum amsi ilitum akei paprang nun tek jipo akemang fan sila labangso cihut ciput aja mek padopon lo. Asi kijut sini litum kaddo kabe bisnot karbi live kelang arat dona phan kachuning rialam the Rajiv phan se ason thak thak arong tin adon tin along ritin habar tin ta Rajiv phan se ason lokachar le awe kimi amhang nan pathek lona anso se papa phrang don lona lapen anparta jasemet apia potum ilitum lokachar le ahin school toy dun chochot lapuson kali det nangji nilitum nalitum phan chuning ri tule thotlo nangli tum duk thomket pusitame nangli somara phana porpen lo charli lema school dun ma dun dema lapen exam ma satlang mate satlang along konsi aphai ke chepalong dun unma laphai putak rd chipidu nangji apor chipidu nangji lasili tum ale longji lasi duk thomke patum punon plang thomke patum punon tangka chipui duk le ele tum ale kelong na putakali ele tum tangka vedet saiti ki dun nangji mate chongda chotelo dun se rd ki pinangji le panchot kali lo kachar re jong si litum akhe tum paprang lo plotan te litum akhe ke paprang ji phan malom so anta apor anta chokji asi kijur si kadawe phanta nang tum ador ke do apor nang chipi pen bisnat kar bi live along chihut chipura jai mek nang kelang dun apor nang chipi jok choropar pixi pini lapan sini litum abang sa saing ton koklo kardom kurbang tho